өзім да ауырдым, менің балашағам, отбасым бәрі тоғы, бәріміз ауырып шықтық. Қимылдай алмай қалдым, әлсіреп қалдым, онан кейін азып кеттім, қатты азып кеттім. 8-9 килограммға деген түсірдім осы 8 күннің ішінде. Менің ұжымымда өзі 2000-дай студенттер бар, 200-ге таям қызметкерлер бар. Сол себеппен өзіме шешім қабылдадым. Мен жиналып, 5 адам алғашқы рет ойламаған жерде вакцина алдық. Ешқандай маған әсер еткен жоқ, мен ауырған жоқпын мен. Кәдімгідей жақсы сезіндім, мен мықтымын, мен жақсымын, енді ауырмаймын деген сияқты. Вакцина – коронавирусқа қарсы ең тиімді әрі жалғыз тәсіл. Екпе алу арқылы сіз өзіңізді және жақындарыңызды дерттен сақтайсыз.